Riani debata na hinolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapauduk rohatta dinalaho maparsaulion hatta ni debata di bagasan partikianon marsadani rohita martanya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangramoti akate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni Tuhan nasar tuhita dienek mai san buku perpesalmen bidu 110 ayat 15 ro di ayat 10 odo hata ni debata. Songo duh do ari-ari ni jolma nagali marbunga ibana songo bunga di ladang. Ay dibolus alogo ibana jadi dang disibe. Jala dang tartadda be ingananay. Alay anggo asini roha ni Jehovah siyan saliling-liling na doro di saling-liling na. Dia kena makabiari ibana. Jala hati goran na marnini marnono. Dia kena mangaradoti padan binahin nai doho patu paon akka patik nai. Ido yang gosah na. Dihita saluh na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu dang bo hita pungkiri amanginang parnguluton jepek situtudo. Jala ikut sadar do kita. Danga do kita nama boto. Adiga debata maju kita. Jala debata holang pabotohon bahwa parngulu ni jolmay satokit. Alay memang amanginang gudang dope kita jolma kita halak Kristen dang menyadari isarana kaise mai nasuna menyadari menurut nami akasigi jang roha oma nasuna menyadari sigi jang rohaon dako lang namo rasa binga mangina maksud nami alana memang realitana di tonga-tonga ni akaparngulunon na pugus jong pe olo do gijang rohana. Alay sudinang jolma si gijang roha molo sa totong do imana patari dahod gijang ni rohana. Oma nasa mangetong gajang guluna di Portibio. Molo dijahay mana mungkin hata ni Tuhan on. Ikut sadar do ibana. Dihita saluh na kadamang do dainang. Di bagasan hata ni debata na tolas tuhita dia pala partikyanon. Talumobima pesalmen bidu 100 tuluon. Sasitong na sada ede puji-pujian ni sahala jolma na porsia na maka porsia debata. Molo didokon di patujulun di turpukon ima si Raja David. Saya dipuji-puji ibana debata, saya dipasangap ibana debata. Disiala takas do dirajumi si Raja David. Hosa hangoluan na adong di ibana, sangap na adong di ibana, akahamora na adong di ibana. Bahkan nang hagabiyo penadong di ibana, sileo-leo ni debata sabing do. Dipuji ibana do debata siyan nasa rohana, siyan nasa
ate-ate na. Jala dipuji ibana do debata senasa saluhu parngulon. Molo taja amanginang di ayat na parjolo do paduahon adorang so turpu jamita na satu tadi songono. Puji majahuba alito dikku jala nasa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji majahuba alito dikku jala unang tung halupahon dengan ni basana sudena. Mamuji debata disyala ala naung jumolo deo debata patudo dengan ni basana tu saluh na bangsona tu saluh na jolma na pamujion tu debata umma na pinatuduhon ni si Raja Dapit. Disyala debata nu ngamar dengan basa tu ibana mana marsi basa-basa tu ibana. Debata nu mangarorot akapar ngulona. Jala debata nu ngatotong maparmudu-mudu ibana. Disadari si Raja Dapit ma sudinang na adong di ibana si debata. Taringo tu hajol mau sadiri. Sadar do si Raja Dapit. Jala umma turpu jami tata. Dido ibana do dihatan ni Tuhanon. Songo duhu do ari-ari ni jolma nagalei. Marbunga ibana songo bunga di ladang. Ay dibolus alogo ibana. Jadi dang disibe. Jala dang tartadda be inganan nai. Sadar si Raja Dapit. Satok kedo parngoluanon. Sadar si Raja Dapit dang manotong parngoluanon. Ala na parsatokina do parngoluanon. Berarti ko pakir do parngoluanon lau pasangapun debata. Imana dirajumi ibana. Baru di do ibana mamusenang di bagasan na 10 pitui. Alay anggo asini rohani jahubas yan saliling nililing na. Doro di saliling nililing na. Asini rohani jahuba do na manotong. Sian hamenekon ni si Raja Dapit. Satu nagabe jongjong ibana gabe raja. Sa totong no di parorot debata. Sa totong no asini rohani debata na manugu-nugu ibana. Sa totong no asini rohani debata na pahotto jala pajongjok kon ibana. Jala asini rohani debatai. Dakya manadikon akajol mana mangaradot di badan dok patik ni debata. Sonari amanginang tabuat to maju turpuk jami taon di tonga-tonga niya kaparngulutta di jama si sonari. Buhado tutuhita mga rajumi asini rohani debata amanginang. Alana dang pola na manguhumi hami. Gudang dope huberek kami akahita jolma namadok dirina porsia tu debata. Alay dang dipatari daun haporsyon na. Sarobang imana do portibion. Ditiki maduma mamora ibana. Torgabi gijang rohana. Dung dapok na pinarsita ni rohana. Torgabi menganggap utibo ibana siya dongana. Alai dipaingot debata matuhita. Alana parsatokina do amanginang parngoluanon. Iko pakyot tadu salu nakangoluta. La pasangapod debata. La mamuji debata. La mangulaon akalomoni rohani debata. Buasa alanan debata mangalion hosa hangulunut tu hita. Debata manon akapartiket tu hita. Tujuan na memang asa tapak kedo partiket ton. Lau mangulan akka ulaw ni debata. Dang ulaw ni portibion amangina. Ulaw ni debata do nekot ulahonota di tonga-tonga ni portibion. Bahkan
Asini rohani debatahi pe amanginang. Nunga takas tajalo di tonga-tonga ni ngoluta. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alenita sulik ki majo. Ganuk marsada-sada. Buhado tutu ngoluta na selaon. Nunga mangulahon akalo moniroani di bata. Molotung pe amanginang. Di patudos dirita songo duhut-duhut. Jala om manapaduaho. Alai dalam hal praktek na. Eko marasing dohita songo duhut-duhut. Eko tarida do parbueni haporsyota. Eko tarida do parbueni akka ulota. Lagabi maripola tuhu maliang. Maripola di tonga-tonga ni rumah tangga. Maripola di tonga-tonga ni debata. Jadi tuhita selalu nakamanginang. Tasadari majo, ngapo hatu tuhita. Jangan-jangan gudang jol mamanangnya ko kita hatok manya mati. Yado hami bereng amanginang. Gak bisa ada tulus-tulus dong. Jala unang tatiru. Orang tua. Adong ma opa yang nakon dinasida. Alai. Nanggosa dapi anak ko di keluarga. Dung magudang bi. Dang makasiolhon na tua-tuana. Sulit kita mima. Na perjulus sahali memang. Songon nasomal lo hami songo kita. Sayang hami anggap do akanak kono dan sono terpakai. Mana anak-anak durhaka. Dan pasangapot na orang tuana. Masa opat. Anak kono nang usah dan pasangapot na tua-tuana. Naruhan nami ma. Ima ma baik kami manulikit. Duk kami sulikit tutu keluarga. Lam hamitad da tutu orang tua di keluarga. Ay biar matutu. Dah kadung sitirusan orang tuana. Bapak na. Hulang na mabuk terus. Omak na pe. Hulang na maribadai ma terus keluarga. Lam musulikit ma memang. Ternyata sudah nang opa anak non luka batin tu orang tua na. Husukum mah bahasa busak pe luka batin. Ternyata mulai senamenek penasida nungahola na dipukuli. Dididik anak non dengan kekerasan. Dengan caci makian. Sampai tuna marahaso tabiak ka anak kono tong soni di patu pa orang tua no. Sa dia tong anak konon akaboru dan nanangnya be deposito neko jualon na dengan harga tertentu. Nah memang benar-benar madang adong bui tiru sen orang tua no. Holang na merdatu, holang na selingku omak non, holang na merbadai di jabu. Jadi mau lu didokter rumahku istanaku, mau lu dikeluarkan udang dapot. Mau lu dikeluarkan justru jabui gebesong naroko. Orang na berbadai terus. Ganup hari ganup tiki. Satu kedo hubereng memang keluarga. Bah tor huwa matorohakku nampai bapak dita manginang. Mau lu bisa diri pe mungkin disi. Mungkin olo dona horana pangeriti-rition. Buasa alana naunado pa nakajun mana pangeriti-rition. BIP ba pasti terkontaminasi kan. Secara hajol mau. Lapatan na manginang. Buasa na tua-tuaon dan gabi tiruan. Dan menyadari kesalahan na. Mula dong do pehita manginang songoni batapau ba maruhatta. Unang tapaloas
si bolisi mga raja hita tapakke ma nguluta nasa najepekon holang pasangap debata sabing holang ima mamuji debata sabing holang mangulan akalomuniruhan di debata. Unang gabi akarimas tabayan tu akapoparata. Aleko maripola, ipola na digat, ipola si tiruon, ipola na sarubang do lomonirohan ni debata, ima na iko tapatudon amanginang. Na naparpudis sa hali, marhite-hite jami taon, nang didok-dok tuhita, songon na dibagasan ay sa pulubitoy alay anggo asinirohan ni debata. Manot tong rodi seling-ngiling na. Jala asiniruan ni debata nungat tung masatakas tajalo. Taday taida. Ala asiniruan ni debata do na pinatuduhan ni debata tuhita di bagasan Yesus Kristus. Pola mate Kristus di hapinor silang. Asiniruan ni debata do amang inang. Asiniruan ni debata na tajalo di bagasan Kristus dang tardodo. Dang tardodo ni pikiran. Yesus Kristus si parholong na suatu dosa na manginang. Ana na asiniruhan ni dibatay rodi sa liling-liling na. Di paingo makita asa mangulu asa mangulan akapatik ni debata. Marhite-hite na taulan akapatik ni debata. Takas mata pataridahon nang mangulo do asiniruhan ni debata di kita. Kristus ido sambulot ta. Kristus ido nagabi mga raja kita. Jala asin ni rohani Kristus ido na mga ngulut ta sa tubaga sa tikya. Aleni mangulu mahita di bagasan asin ni rohani debata. Pakehita partikyata na sa tokinon na pasangap por debata. Pakehita partikyata sa tokinon la mangulan at kaulaw ni debata. Tapake partikyata na sa tokinon. Laumar parbuy na sitong. Hobar tua kapatik ni debata. Jalataraduti. Ak kapati do uhum ni debata. Ido. Asa gabi maripola nguluton. Tu saluhut humaliang ta. Amin. Martangyak kita. Moliate hupasa haruan nami tuhod di bata nami. Di bata parolong rohan na sumurong. Diasi do dinggan di basam. Gabi taruli hamisen hatam. Paluas Tuhan hatamon gabi gugu nami. Gabi bohal nami. Dinalau madalani aka ari-ari nami. Asang ulo namin na jepekon. Gabi tau sangap di guar munabadia. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.